Cúine gramadí don Ghaeilge Ceacht hAon, an dábhríthar is agus tá. Chun an difriad idir tá agus is a léirú, is minic deirtar go léiríonn is rudí atá buan, agus go léiríonn tá rudí atá sealadach, an chasú le estar agus sir sa chastílis, ach níl sé ho siimplí le sin. Tógamid an coppel is I dosach. Úsáidtar is sna cóhéics na seo a leanas. Má hastíonn wen rá gur bon an animacal nó feranam, agus animacal agus feranam eile. Tugtar abert achma abert mar seo. Mar hampla is múnteoir I máire, is múnteoir I. Si an múnteoir I. Úsáidmid is leis an áit as tú a lua, is as gaile mé. Chun post a chur anúl, is múnteoir I pílar. Chun náisiúntacht a chur anúl, is éireannach I Dorothy. Chun creidimh a chur anúl, is catlacach é. Chun ideolaíocht a chur anúl, is náisiúntóirí muid. In abertí breis chéime agus sár chéime, mar hampla is airde colm na páric. Is cosú le ide le na hathair ná le na máthair. Úsáidtar is leis an réamhacha le, chun únéireacht nó sealamh a chur anúl. Is liom an leabhar mar hampla, is leis an cá. Úsáidtar is le réimse leathan animacal agus éideachtaí, mar éon leis an réamhacha le, mar hampla is cuimhin lam é, is maithlam an áit, is bralam áran. Úsáidtar is han béim nó treisiú a dhéanamh in abert ina bhfuil an bríthir tá freisin. Is ag múna atá sé, is anna bhaid an ócáidir siúil freisin. Inis an bríthir tá. Úsáidtar tá sna cóhéicsna a leanas, chun an tám a chur anúl. Ní mar seo atá sé sa chastílis. Leis an réamhacha ag chun an bríthir tenair a chur anúl, tá teach nua agin. Leis an anam bríthir chun stáid an duine a chur anúl, tá mé gobar. Le heideachtaí nó le dómhríthre chun stáid an duine a chur anúl, tá mé tín, tá mé go maith. Chun teocht a chur anúl, tá sé de géim inniu. Chun áirde, meachan nó price a chur anúl, mar hampla tá sé trocha áirde, tá sí 8 glocha. Tá 45 euro air. Úsáidtar tá le heideacht bhríthre an gníomh atá críitní a chur anúl, tá an aber déanta. Úsáidtar tá le feranam ribhaclach agus anam bríthir chun brí chaspórach a chur anúl, tá fuam dul hiag a geolchairm. Le feranam ribhaclach agus anam bríthir chun brí ílig a chur anúl, tá arm imeacht.